Saluda. No sé. Sí. Hola. Yo soy la bonita. Ay, pero. Y vamos a ir a la copilla, vamos a ir más que tengo que comer pizza. Mira las dueñas de aquel. Yo que te la gorra. Pues bendito, ojalá le esté el pelo para arriba. Aquí está con mi mamá y mi papá. Sí, vinimos al banco y luego vamos a ir a comer Mira. pizza, vamos a ir al Vale. buffet. Ay, vamos a ir al buffet, ¿verdad, mami? ¿Qué café? Al buffet que está allá. ¿No puedo ver? A la pizza, donde venden pizza. ¿Quieres comer pizza? Sí, pero la joven allá, la pizza está allá, donde la Target. ¿De qué te ríes tú? Me están peinando. Una trenza. A ver. No se ve bien. Ahorita que me peinen se ven, a ver. Unas que usan las Kardashian. ¿Sí? Sí. Yeah, I know. Ay, qué cabrón, dámelo. Oh, mira, ese te da. No, así no lo grabes, se ven muy feos ellos. Espérate, nomás mira lo que está haciendo. ¿Qué estás haciendo, Se Api? está peinando. Ay, sí, eres esas Mira, greñas. mira. Qué guapo te ves así. Mi niñito. De ahí estamos para arriba. ¿Sube la cabeza? Ajá. Correr y correr así. ¿Sabes que gastas más gasolina así? ¿Sí? ¿Por prenderla? Oh. Ay, huele. A leña. Huele a leñita. Ya pues, De aquí lo cortó. Ay, ¿dónde estamos? Estamos afuera de la casa de tu abuelita. ¿Qué vamos a hacer? Voltea. ¡Come! Nada más, qué orejotas. Ya no te ves. Ya no te ves. La luz de allá que prendieron. ¡Wow! ¿Dije? ¿Dije? ¿Qué estás comiendo, Oti? Ashley. Mami. ¿Qué pasó? ¡Estrella! ¿Estás comiendo? Ay, Juana, que estás a oler bien feo. Ay, no. Tienes que meter una conexión ahí. No, está bien así. Te voy a poner la otra aquí. No te sirve nada. No, está bien. Ay, te vas a quemar, papi. Noche con amigos, con familia. Mi esposo haciendo la fogata. Allá está Juanchito, aunque no se ve. Aquí está mi Nora. Aquí está mi viejo, mi mamá, Michael, mi papá y la Fiona. Juanchito, no te ves. A ver, ponte la luz. Aquí está mi princesa. Princesa. Hola. Y acá está mi rey. Mi guapo. Oye. Ya están todas descobijadas. No. Hamburger fries. Hamburger fries? Cada quien corta su palito porque ya... Juanchito con Seré. ¿Cómo se enoja? ¿Con Seré? Sí. Mi amor, crece y crece. ¿Quieres? ¿Listos? Métalo y sáquenlo. Denle vuelta, denle vuelta. ¡Ey! Levántalo, camina, levántalo, camina. Levántalo, levántalo, levántalo. Yo no quiero. Sí, quiero. ¿Unos camaroncitos? Ok, ¿sabes? Cámara. Osvaldo no quiere. Una tortuguita más grande. ¿Dónde está Juanchito? Quita mucho. ¿Huele feo? ¿No huele mi pelo? No, bueno. Yo lo sigo tapando porque no creo que se me huela. No. No la volé. ¿No? Con la ropa ya huele miedo. No, mañana los niños se tiran. Sí, no. Vamos a ver, regresa.